A be wo le ɲaama. Ɲiŋ kuwo sotota Sukuta le. N na kibaari taalaalu ye kibaaroo soto naŋ jee ɲaameŋ, wo le ɲiŋ ti ko Sukuta lem ɲiŋ ti. Ka duŋ moolu la baadeekoo kono, ka taa n na kaburoo to wuuri, ka n na furoolu lokoti naŋ kasankeelu kono, ka i kuloolu bula bootoolu kono, ka i samba. Kasankeelu le be laariŋ teŋ, fo furee fula loŋ, fo kiliŋ nomu, a jiibee doroŋ, i hakkiloo be a dii la i la le. Saayiŋ n na bankoo futata wo le to. The king of drug, i ka a fo muŋ ye Gina Bass, doolu ka a ye Kush, wo le be n na bankoo kaŋ. Moo kulu waafoo lemu ka kaburoolu attack. Gambia, i ko ɲiŋ keta Sukuta le. I ko ɲiŋ keta Sukuta le. M bee be tenkundiŋ meŋ. I ye doo muta nuŋ jaŋ, i ko a bota naŋ Kembu jee le. I ko haa, a maŋ kendeyaa. A si ke noo a maŋ kendeyaa. Wo dulaa to, n na kisikisiroo maŋ futa baake. Bari tuma la miŋ na ŋa wo sayinoo je, ŋa a address, jamaa baa comment, ɲiŋ maŋ ke wo ti, i ye a post le, ko a maŋ kendeyaa, ɲiŋ mu just kuurantoolu ti. A maŋ kendeyaa. Ite nene moo kuurandiŋo je le, miŋ ye a loŋ ko a la mind ka taa direction o, a la mind direction o ka a samba kaburoo to. Wo nene sotota le baŋ? Ntolu la bankoo kaŋ, wo nene sotota le baŋ? Ite nene wo moo muntoo le, moo duu, ko moo maŋ kendeyaa, a la mind ye a samba kaburoo to ka fureolu wuuri, anduŋ i ko a ka musoolu dammaa le wuuri. Because of jee strength mulunta le, why, muŋ na a ka musoolu dammaa wuuri. I ye wo kuwo muta, i ye a politicize, i ye baadiŋyaa ke jee, faasaaroolu ke jee. I ko a be tanka tanka le. M be wo to m maŋ faa, saayiŋ Sukuta lem ɲiŋ ti. Wo fanaŋ, ali ŋa a fo rek komi wo fanaŋ maŋ kendeyaa daal. M be n daa yele la tentindiŋ ne, ŋa n daa yele fo labaŋ Gambia faŋo kuu ti jee saayiŋ miŋ safeta. Feŋ ti jee miŋ safeta. Saayiŋ kodoo, Ala, n na jalibaa Fanko di ST. Kodoo be kodoo. Kodoo buka mane de, a sotoɲaa le ye a manendi. Wo sotoɲaa ɲiŋ, saayiŋ duniyaa le banta. ST ye a laa le, a ye a laa le, kodoo be kodoo. A ka a sotoɲaa le maneta. Saayiŋ moolu maŋ sila kodoo sotoɲaa mane o, i maŋ wo kalamuta. Furewo jiibee baŋ. Kasankee ye wo le fara, i ye a kuloolu samba. I ye wo le kuloolu yoro naani ka i samba. Gina Bass dunta n na bankoo le kaŋ, the king of drugs. Doolu ka a ye tariyaa kandoo. M be duŋ na dookuu dulaa, inshallah. M be ɲiŋ ke la topic olu ti special, m be article jamaa le bondi la a la kuwo la.